Театр диэн ураты абылаҥнаах, умсугутуулаах искусство. Театры сөбүлээн көрөр киһи бу таптала үйэтин тухары илдьэ сылдьар. Онтон кини артыыс быһыытынан оонньообут буоллаҕына, бу умсулҕана үйэтин тухары киниэхэ аргыс буолар диэн эппитэ Владимир Николаев. Театр абылаҥа диэн биэриибит бүгүҥҥү ыалдьыта Саха Республикатын культуратын туйгуна, Сунтаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Көлгөчээн ансамбль ырыаһыта, Ньургуһун түмсүү чилиэнэ, библиотекаҕа 41 сыл устата үлэлээбит Дина Васильевна Николаева. Үгүрү сүгүрү буолуохтун Дина Васильевна. Дьэ, бүгүҥҥү истиҥ иһирэх кэпсэтиибитин бу үгэс буолбут боппуруостан саҕалыахха. Дьэ, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи буоларгын туһунан сэһэргээн. Дьэ, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диир буоллаххытына, мин аан бастакы алмаас көстүбүт сириттэн Кириэстээх диэн сиргэ үөрэнэн уонна сэрии киирбит диэн сиргэ кыра оҕо сааһым ааспыта. Ол сэрии киирбиттэн сир буоллаан ити Кириэстээхтэн өрүс нөҥүө аҕыйах биэрэстэлээх сиргэ турар. Миэннэй диэки баран истэххэ итиннэ олобурдарын ыраахтан көрүөххэ сөп. Миэннэй уолун баран истэххэ. Бу биһи театрбыт биир убаастыыр уонна ытыктыыр киһитэ Светлана Николаевнаны кытта бэйэҕит төрөөбүт дойдугут туһунан наһаа үчүгэйкээн кинигэни суруйбут этигит. Бу манна бу олус интэриэһинэй ааттаах сэрии киирбит сирэ диэн сир туһунан онтон историятын туһунан суруйбут буолуохтааххыт. Онтон быһа баттаан кыратык кэпсии түһэриҥ буоллар дьоҥҥо-сэргэҕэ олус интэриэһинэй буолуо этэ дии саныыбын. Ити сэрии киирбит диэн аата буоллаҕына үһүйээн курдук кэпсииллэринэн туох били былыр-былыр олох урут хахалары кэлэн хэриилээн барбыттар. Ол хэриилээн барбыттарын туһунан буоллаҕына аһара улаханнык киэҥник этиллибэтэх, иһин архыыптарыгын хаһаммыт көрдүү сатаабыппыт эрээри, ол аҕыйах киһи этиитинэн холобурун итинник диэн баар, ол хахаларбыт хоппуттара да хотторбуттара да биллибэт, ол иһин ити сэрии киирбит диэн ааттаммыт. Ити урукку өттүгэр чичэхчэлэргэ дылы кыргыс үйэтигэр наһаа улахан сыһыыга, киэҥ сыһыыга итинник полна хэриилэр киирэн ааспыттар диэн ити номоххоһоруллар дии. Оннук сирэбит чахчыда историческай суолталаах улахан улуу сиргэ төрөөбүт Дина Васильевна. Дьоттон дьэ бу бүгүҥҥү биэриибит били туоҕар тематыгар киирэр эбит буоллахха, тон артыыс буолуон баҕарар киһи бу артыыска туохха театрга чугаһыыр. Онон болнуттан биһиги көлүөнэ дьоннор, эһиги көлүөнэ дьоннор, то биһи киинэттэн араас омуктар культураларын, искусстволарын көрөн билэн ыртахпыт дии. Ол курдук болна хас биирдии кулууп аайы киэһэ 10 чаастан киинэ буолар буолар этэ. Онон онтон бары киинэни сөбүлээн көрөбүт, онтон эн даҕаны сөбүлээн көрөр буолуохтааххын. Онно таһаамай сөбүлээн көрөр, астынар уонна бу чахчы талааннаах диир киинэ артыыһын кимий? Ото дьэ биһи Хевескэй бириэмэ хаҕына киинэ бөҕөнү көрөн кэллэхпит дии. Дьэ онно били ким Вячеслав Тихонов диэн наһаа үчүгэй артыыс баар этэ. Ол кини хаамай сөбүлээбит киинэм 17 мгновений небесных диэн оонньообутун. Олох ис дууһаларыттан оонньуур уонна олох били этэргэ дылы ити артыыс диэн олох туспа эйгэ буолан киһи бэйэтэ ханнык баҕарар театрдар тыаһа буоллун, киинэдар тыаһа буоллун син биир талааннаах дьоннор баар буолаллар эбит. Ону микитин олох талааннаах иһиннэн ааҕабын. Онтон бу биһиги театрбыт артыыстара нэһилиэктэринэн уонна булуустарынан, оройуоннарынан кэлэр буоллахтарына эмиэ туспа бырааһынньык буолааччы дии. Ол курдук бу Хака театрын артыыстарыттан эбэтэр Ньурба көһө сылдьар театрын артыыстартан хаамай сөбүлээн астынар артыыһын ким этэй? Дьэ, мин буоллаҕына ити эми сэбиэскэй кэмҥэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, ол хаҕана театртан наһаа гастроллууллар этэ. Ол мин биир хаамай сөбүлээн көрбүтүм. Дьэ, Һунтаарга ити атыылланы манна көрбүт киһи ахсааннаах буолуо дии саныыбын. Ол атыылланы кэлэн көрдөрө барбыттара. Онно Ходулов диэн артыыһы ото били һин хураҕанан хадьыгынан билэбит буоллаа дии. Ол киһи оонньообутун аһара сөбүлээбитим. Уонна ити дьахталлартан бу кэнники кэмнэргэ ити хойукка дылы олорбут Анна Кузьмина диэн артыыска баар этэ. Ол артыыска буоллаҕына били этэргэ дылы кырдьык дьахтар уруулларын олох таһыччы үчүгэйдик оонньуур этэ. Уонна кэнники хаамай били сериалга ыаллыылар диэн сериалларга оонньообутун ото киһи барыта көрбүт буолуохтаах. Чахчы хака киһитэ үксэ болнотун Анна Кузьмина олус сөбүлүүр артыыстара артыыскалара буолуохта ол курдук олох ураты талааннаах киһитэ дии. Онтон Бу биһиги народнай театрбытыгар Хунтаар театрыгар хаһан уонна хайдах кэлбитин туһунан кэпсиим. Дьэ, народнай театрга кэлиим диэн, ото мин эдэр эрдэхпиттэн уопсайынан кулуупка сыстаҕас этим. Ырдыка диэн кулууп баар эрдэҕинэ, онно художественная самодеятельностька кыттар этим. Уонна биир бириэмэҕэ даже үҥкүүлүү сылдьыбыттаахпын. Ол сырыттахпытына ити Татьяна Никитична Заровняева диэн үс кыыс буола кэлэ сылдьыбыттара. Ол кэлбиттэрэ, кэлэннэр буоллаҕына Татьяна Никитична режиссер буолан ол кини кэлбит бириэмэтигэр дьэ билсэн көрсөн табаарыстаһан доҕордоһон диэбит курдук ол театрга киирбитим. Ол иннинэ кулуупка сырыттаҕым дии. Оттон бастакы оруолуҥ? Бастакы оруолум Татьяна Никитична туруорбут олоҕуҥ иннигэр диэн Илья Находкин биир оонньуулаах пьесата баар этэ онно оонньообутум. Ол буоллаҕына туох атыыһыт кыыс туһунан итэҕэстэммит кыыс туһунан этэ. Ол аан бастаан оонньуурга биллэн турар бile хаһан да артыыстаабатах киһиэхэ ыарахан соҕус этэ эрээри отон режиссер көмөтүнэн иһин оонньоон тахсыбыппыт. Туохха Дина Васильевна наһаа интэриэһинэй оруолларга оонньообутун туһунан мин истэбин. Ол курдук буолна кини уол оҕону оонньуур эбит. Дьэ бу уол оҕону оонньуур уонна бу дьахтар оруолун оонньуур туох уратылааҕый? О дьэ уратылаах бөҕө буолла. Били мин буоллаан ол хаҕына билигин да кыра киһи оччоҕо да кыра оҕус буоллаан. Ол иһин били холобурун Сайсарга мүлдьүн оонньообутум. Ол онно мүлдьү уорҕаҥҥа тэллэх олорор оҕо инбэлиит оҕону оонньообутум. Онтон буоллаҕына ким трибунал диэҥҥэ Болуотка холбуйар этим. Болуотка диэн үрдээх аҕата утары барбыт уол туһунан этэ. Ол уолу оонньуурбар оттон таҥаһын хабын уонна дьэ били хаҥарарбын аһара туохтаабат этилэр. Атыгыраабаттар быһыылаах этэ. Били кыыс курдук хаҥарарым буолуо эбитэ дуу или хаҥам бэйэтэ хайдара оҕус эбитэ дуу. Ол иһин аһара атыгырыылларын өйдөөбөппүн. Отоһол уол оҕо курдук көрөн таһаараллар быһыылаах этэ. Уонна били ити наар оонньуур били ким пистолет диэн баар буолар этэ да. Дьэ пистолет ото артыыс арааһа оонньоон кэллини, то мин эмиэ ону оонньуу чиэскэ битик сэһэлдьибитим. Өссө биир испэктээкилгэ икки оруолу оонньообут эбиккин дии. Ити туһунан кэпсээри ханнык испэктээкил? Ити буоллаҕына Оннук инньэ үүтүнэн диэн бытта Гоголев киэнигэр. Онно буоллаҕына били Анна пенсионерка чүөчэ уонна архитектор кыыс. Ол туһунан ото икки ото биирэ ото чахчы даҕаны ото ол эдэр киһин ото оонньуугум бэйэм онно эдэрбин буо. Онтон ол дьахтар пенсионер дьахтар оруолун онто санаабар иһин биэрбитим дии санаабытым. Онно зритель билэрэ буолуо. Аны буолна холобур бу испэктээкиллэргэ буолна хүрүн оруол диэн баар, онно бile кылгас кыра баатыр кэмҥэ кэлэн тахсар оруоллар эмиэ бааллар дии. Ол холобурун ол кылгас соҕус оруолларга элбэх соҕус оонньообуккун буола бу маны көрдөххө бат да. Итиннэ буоллааны биири этиэхпин баҕарабын. Хериты Истыына диэн баар этэ. Ол Хериты Истыыныгар буоллаҕына Онно били Николай ким режиссердуур этэ. Коля диэн фамилиятын умна Сопронов аха режиссердаабыта. Ол онно буоллаҕына кини биир үчүгэй баймамины булбута. Туоҕу били куһаҕан хоругу аҕалар дьоннору хап-хара таҥастаан биһиги бары хап-хара таҥас кэппиппит хаста буолларбыт үспүт түөппүт уонна били куһаҕан сурах кэллэ даҕаны киирэн кэлэбит Киирэн кэлээппити кытта хас да ырыга киирдибит даҕаны зритель оо эмиэ эрэйдээхтэр дии олорор хагаларын истэн аһарааччы этибит. Ол аата өйдүүллэр буоллаат. Ол ата куһаҕан хонун кэллэ бу киһи өлбүт диэ темаҕа. Ити эмиэ биир үчүгэй арыйыы этэ. Онно оонньуурга мен интэриэһинэй Онно. Онтон холобур бу туохха режиссердар холобур биһиэхэ хастаҕына режиссер үллээбитэ ол курдук буолна Владимир Николаев наһаа өр кэмҥэ режиссердаабыта ол онно энеми оонньоот буолуохтаах но Владимир Степанович холобур режиссер быһыытынан холобур атын режиссердартан туох уратылаах этэй? Итиннэ туох да этиэхпин баҕарам. Мин үс режиссерга оонньоон кэлбитим. Владимир Степанович, уонна ити Юрий Дмитриевич, уонна Татьяна Никитична. Олор буола бэйэ-бэйэлэриттэн олоҕурутулаахтар. Ото Владимир Степанович олох хахалы тыыннаах киһи буолла дии. Уонна буоллаана спектакль хыһа-хо-хо олохо билээбит этэ. Түргэн соҕустук таһаарар идэлээх этэ. Ото Юрий Дмитриевич буоллаана бастаан киниэхэ Вампилов били ким диэнин оонньообутум Зося диэнигэр. Ол онно оонньуурбар буоллаҕына туох этэ эмиэ биир сулуурнай баайы туох баар этэ. Били тутуллан иһэр киһитин бу кыыс сөбүлээн кэбиһэр, тутан иһэр киһитин. Уонна буоллаҕына биир хоонньоһор момент баар эбит үһү. Ол момеҥҥа буоллаҕына дьэ биһиги Колялыын оонньуубут Хоппуруонапты. Ол Хоппуруонап биһикки кыбыстыы бөҕө. Ото биһиги эдэрбит да эбээт. Ону хайдах оонньуох баҕайыбыт диэн токкуй бөҕө дьэ. Ото бэйэбит да токкуйдуубут, режиссер да токкуйдуур бөҕө. Юрий Дмитриевич ону Анна кими буоллаҕына Аннушка диэн аттааччы көстө биэрбитин, ол кини буоллаҕына маннык уһунбаай ночной курдук ырбаахытыгар биэрбитэ. Ону кэттибит уонна Юрий биһиэхэ көрдөрөр маннык прием баар диир. Ол прием баар диир, ону били утуйа сытар дьон хайдах көстөллөрүн били көрдөрөр. Онтук буоллаҕына утарыта олорон били хайдара утуйа хайыр курдук интэриэһинэй баайдык онно көрдөрөн хайаан ааспыппыт аһаа оонньоон ааспыппыт. Ото Юрий Дмитриевич бастаан хаалыырыгар биллэн турар кини били ити нууча сиригэр үөрэннэҕэ Ол иһин буоллаҕына үксүн переводтары туруорар этэ. Ол кимиэнэ даҕаны, ол Зосята даҕаны эмиэ перевод этэ. Уонна трибунал диэн эмиэ перевод этэ. Дьэ оннук оонньуур этэ. Ото Татьяна Никитична кэлээт даҕаны холобурун буһуттаарга кэлэн баран кини туо бүтэрдээди Дьокуускайдааҕы театральнайы. Иннигинэн олох ураты хахалыы тыыннаах этэ. Тыыннаата билигин да оннук хахалыы туохтары туруоран дьэ олох үчүгэйдик туруортуур этэ. Бэйэҕин бастаан кини диэнигэр оонньообутум диэн били ким инибиигэ оонньообуппут. Ол инибиигэ буолан туран кини интириэһинэйэ диэн били эми биир приемы туттубута. Помост диэн баар буолар этэ билбан үрдэтиллибит диэби курдук. Оны били хайдар маннык хырыынньа хоҕус хирге онно тахханна били үөһэ таххан өнньүгүн аллара хынаабыта. Онто би ураты көстүбүтэ, онно били үөһэ Бүлүүгэ куонкуруска бара сылдьаммыт иккис миэстэ буолан кэлбиппит. Онно Дуся оруолун оонньообутум санитарка кыыһы. Итинник оту үс туохтарга оонньоон кэлбитим. Аны бу туохха театрга саамай талааннаах уонна саамай билэтиргэ дылы дьон сөбүлүүр артыыһа ким этэй? Биһиги народный театрбытыгар. Ото Сунтаар театрыгар ото бары да билэбит ити Яковлев Николай Прокопий Николаевич кини буоллаҕына олус эппиэтинэстээх уонна мин сөҕөрүм диэн испиктээкили олох нойсуус билээччи барытын тылын тылын уонна олоҕун ырыктык оһуобай эппиэтинэстээхтик хайааччы уонна то били биһиги хаҕан оонньообут эмиэ Федор Оппуонньа диэн баар этэ дьэ ол ити икки киһини мин бэйэм маннык дии саныыбын кинилэр олох айылҕатта талааннаахтар диэн саныыбын тоҕо диэтэххинэ холобурун Прокопий Николаевиһы буоллаҕына мин эдэр эрдэхпиттэн билэбин Светлана Николаевна биир дойдулааҕым ити сэрии киирбиттэн биир төрүттээхпит инньэ гынан таһырдьыһабыт даҕаны билсэбит даҕаны киһи быһыытынан даҕаны кини олох үчүгэй майгылаах уонна этэргэ дылы били уус олох баһы ытаппа баһыллаппат эрэ киһи диэбит курдук уус киһи буоллаҕа дии. Ол гынан баран мин санаабар баҕар арыы хойутуу төрөөбүт эбитэ буоллар дуу, артыыс буолуон сөптөөх буолуо этэ дии саныыбын. Артыыс идэтин талбыт талыан сөп эбит дии санаабытым саныыбын. Ото баҕар бэйэтин идэни саныыра да эбитэ дуу, ону билбит суох. Көрүҥ да хэптибэһэр диэ улахан кыраһыабай көрүҥнээх, хаҥабыт иҥэбит улахан, уонна эппиэтинэстээх уонна олох айылҕаттан чахчайдарыылаах талааннаах Айылҕаттан айдарыылаах талааннаах киһи. Холобур буолна билигин бу биһи хакабыт сахабыт сиригэр буолна олох театр хайдан оло балысханнык хайында бу кэмнэргэ ол онно буолна наан тириэһинэй баҕайы эдэр даҕаны туохтар режиссердар элбэхтэр билигин ону таһын биир бу театрга сыһыаннаах киһи истэ көрө дьан буолбут да олортон холобур мин билигин бу режиссерга оонньуом этэ дии саныыр ханнык режиссерга оонньуоҥ этэй холобур Ол билигин эти Ньурбаҕа олох бэйэтэ туспа көрүүлээх истиилээх Юрий Макаров бар дии. Ол Юрий Макаров киэнин испэктээкиллэрин хаһан да көрбүппүт уонна били туоха фестивальга бара сылдьарбыт эмиэ көрбүппүт. Олох ураты туохтаах киһи баҕар онно оонньуохпун баҕарыам баҕарыам этэ баҕарабын диэххэ дуу. Бу дьэ театрга сылдьыбыт кэмнэргэр хаамай көрдьүөстээх түгэннэртэн биир эмит түгэни быһа баттаан кэпсии түһэриҥ буоллар. Көрдьүөстээх түгэн. эбэтэр мүччүргэннээх. Ото мүччүргэннээх түгэн диэн дьэ биир ким Юрий Дмитриевич туруорбут олох оонньуура диэҥҥэ оонньообуппут. Ол онно Маабыраны оонньообутум. Онно буоллаҕына ким оҕонньорум Николай Никитич диэн баар этэ, ол баар, ол оонньообута. Арай хайаары гынныбыт, ол испиктээкил туох быһыытынан оонньуу, үчүгэй батык оонньоон кэллибит, чайдыахтаахпыт. Ол чайдаары олороммут буоллаҕына остуолбутун таттыбыт, оҕонньорум манна иннигэр олордо. Мин буоллаҕына ол көмүлүөк оһох турар. Ол көмүлүөк оһох иннигэр буоллаҕына алтан чаанньык таҕааҥҥа турар. Ол таҕааммынтан чаанньыкпын ыла бардым. Чаанньыкпын ыла барбытым, арай кыбыс-кытаанахтык кыбыллан хаалбыт. Эйин араастык тарда сатаатым да кыайа тардыбатым. Дьэ өй буоламмын оҕонньорбун ыҥырбатым. Оннук таҕааннара баҕастара аҕаллан остуолга уурайа астым. Онтон онтон чай кутабын бу. Чаанньыкпын да чай кутуохтаахпын бу эбэһээт. Онтон чай кутабын, онтон былаанна таҕааным күөрэс гынан иһэр бу. Били хас куттаҕым аайы таҕаан хайыы тэҥҥэ чаанньыкпын кытта тэҥҥэ бассар иһэрим бу. Ону зрителлэр күлэ олороллор. Онтон ара биирдэ өйдөөн көрбүтүм били оҕонньорум Коля боруоста күлэ сырайын аҥаара өттө хаптайа аспыт дьэ уонна күлэ олорор эбит арай. Мин эмиэ ыксаатым дэлби күлээри гынным. Эмиэ да ыксаатым дьэ хайдах да буолуохпун билбэтибит. Онтон нэһиилэ тахсыбыппыт оонньоон. Онтон ол фестивальга ити ол Ньурба дьиэтигэр фестивальга бараннар миэстэлэспиттэрэ. Прокопий Николаевич онно гран-при буолбута. Онно миигин тоҕо эрэ Юрий Дмитриевич илдьэ барбатаҕа. Атын артыысканы илдьэ барбыта. Ото ото илдьэ барбыта буоллар иһин көннөрүллүө этэ. Ону буолла иһибилиҥҥээҥин дыл мин олох билбэппин. Ол таҕаан холобура иһиннэ иннэрэ барбыта буоллар киһилэр буоллаат. Тоҕо эрэ иһигэр химиллэн албыт этэ. Уонна олох кэлбэт. Тэким онно кыммытым күбүҥҥэ дылы билэр кыаҕым суох. Уонна буоллаана арай ким Мария Ивановна дьэ юбилейыгар анаан кыталыктар кырдаллара диэн туруорда. Дьэ биһиги көлүкэчээннэри чугастыы кыыһа сылдьарыгын буолу көлүкэчээннэри кыталыктар буолуҥ диэн аһалайыы бөҕө дьаһайдаҕай. Онтон дьонно репетицияланабыт сылдьабыт игин дьэ бар бөдөҥ оҕус кыталыктарбыт хайда эрэ били халаҥ оҕустарбыт буол хаһан кыталыктаан көрбүппүт баар уонна сорохторбут бөдөҥ да оҕустар арай киирдибит сыанаҕа арай сыанаҕа киирэн бараммыт арай мин иннибэр биир артыыска кыталыгы таапачканна таххаһыйдар эбит олохтоон дьэ улахан баай таапачка хаатар дьаһаллырдаан ара кыыһым хаама сылдьар олохто бэйэтэ билбэтэх. Ол эмиэ күлүүлээх баҕайы этэ, күлэ таҕыстахпыт дии. Онтубут олохтоҕун ол атаан уларыттарын умнан кэбиһэн баран тапочкаттаха кэлбит. Дьэ оннук балаһыанньа. диye. Тапочкалаах кыталыктар диye курдук бу. Онтон Дина Васильевна хаамай туохтан үөрэҕинэйин болоххо арый били туох оҕус боппуруостарга киирдэххэ? Ото мин хаама үөрэрим диэн хиэннэрбиттэн ба. Ото күн хүрүгэр хиэннэр кэлэннэр ото эбээдэтэннэр ото миигин үөрдэ сылдьаллар бу батсаакы дылы. Оҕолорум барахсаттар ото этэҥҥэ эрэ үчүгэй диктиэн. Оннук ба. Вот быйыл улахан хиэним онуһу бүтэрэр, биирим күчүгүйүм оскуолаҕа киирдэ. Үстэр. Сөп дии. Онтон дьэ бу олоххо саамай үрдүк ситиһииҥ, улахан ситиһииҥ? Олохпор улахан ситиһиим диэн ото үлэм бу. Бу туоха библиотечнай бүтэрэ бараммын библиотекаҕа түөрт сыл үлэлээтэҕим. Түөрт таха сыл үлэлээммин үчүгэй үлэһит аатын ыллаҕым дии. Уонна то били Нэһилиэгим да бочуоттаабыта, онно культура туйгуна да буолбутум. Иннигин бу үлэм мин ситиһиим мин дьолум дии саныыбын. Холобур, дьэ маннык ыйыттахха холобурун иккиһин төрүүрүҥ эбитэ буоллар ханнык идэни баһылыаҥ этэй? Мин буоллаҕына аан бастаан туохха киирэ сатаабытым медицинскэйгэ. Ото билигин баар идэбин уларытыам этэ дуу, уоҕа дьэ уох хоччу уларыппатым буолуо дии санаам кэлэр. Түөрт дом биир сыл библиотекаҕа үлэлээҥҥин уже сөбүлээн, онно бэрэниилээхтик тонна хулуспалаатаан диэ. Оҕолох по. Значит, бу билигин болна туох диэн библиотекаҕа, библиотека өттүнэн ылан көрдөххө ааҕыы сыла диэн да ааҕааччылар ыллара диэн дии. Онно болно холобурен билигин бу ыччаттар, уну эдэр оҕолор, оҕолор, уну эдэр ыччаттар иһин наһаа улаханнык кинигэ аахпат буоллар, үксэ болно билетэргэ дылы төлөппүөнүнэн, холобур туохха бу аан дойдуну анаарар туохтарыттан бу этэргэ дылы туоҕунан төлөппүөнүнэн үксэ, интернетинэн бу. Онтон болно бу кинигэни ааҕарга хайдах туох холобур сыһыан нааданый? Кинигэни ааҕарга билиэҥкэ дьиҥ уустугурда. Ол эрэн библиотекаҕа кэлбит киһи этэргэ театрга кэлбит киһи курдук кыра эрдэҕиттэн аахпыт оҕо бырахпат эбит. Ааҕар иһин биир. Ону только били библиотекаҕа сырытыннары үөрэтиэххэ наада. Кыратыттан оҕону олох дошкольнай хааһыттан били кыра оскуола киириэн иннинэ ааһыттан олох библиотека сырытыннары үөрэттэххинэ оҕолор сылдьаллар иһин биир. Ол гынан баран билигин ааҕыы аны хахалыы ааҕыы диэн мөлтөөтө диэххэ сөптүү. Ти билиҥҥи оҕо кыратыттан ити түлүппүөн буоллун, көмпүүтэр буоллун биһигиннээҕэр бу хаастаан дьоннор доору сордук баһылыыллар. Иннигинэн били бэйэлэрэ билбэттэринэн даҕаны нуучалыы хаҥарар буолааллылар. Ол нуучалыы хаҥараннар билигин хахалыы тыла хахатыла холобурун сүтэн да хаалар кутталлаах курдук. Эрээри то мин бэйэм эрэнэ саныыбын эдэрдэр кэлин син биир өйдөөннөр бу саха тылын бэйэлэрин омуктарын тылын үөрэтиэхтэрэ уонна хаҥарар буолуохтара дии саныыбыт. Уонна биир интэриэһинэй кинигэ баар этэ. Биир кинигэ түбэһэн аахпытым. Бииргэ ааҕыахха диэн сөп. Ити Кулаковская суруйбут. Онно буоллаҕына интэриэһинэй да бииргэ ааҕыахха диэн дьэ били оҕону көҕүлүүргэ, бэйэҥ химийээннэр көҕүлүүргэ кинигэни ылан бииргэ ааҕыаххын наада эбит сөп. Ол кинигэҕэ буолла интэриэһинэйэ диэн туох бар классик суруйааччылар кыра кэпсээннэрэ, сэһэннэрэ буота үксүлэрэ кэпсээннэр били түргэнник ааҕыллар туохтар оннуктар киирбиттэр уонна ол кылгас биографиялара киирбиттэр этэ. Ол кинигэни сөбүлүү санаабытым бу маны олох туһаныахха баар эбит дии санаатым. Холобур, бу театр уонна библиотека таһын биир соҕус алтыһынылар идэ курдук буолла дии. Ону холобур, бу театр, артыыс бу туоҕу айымньыны турар сыанаҕа турар айымньы тылын-өһүн барытын ис хоһоонун өйдөөн, бу хуруллубут айымньы ис хоһоонун барытын дьоҥҥо тиэрдэр киһи дии. Онтон буолна библиотека диэн буолна бу ааҕарга угуйар, уһуйар холобур туох буолар буолла дии. Онон буолна эн бу библиотекаҕа төрдөн биир сыл үлэлээтиҥ уонна ону кытта Herгэ үлэҥ тас өттүгэр буолна бу театрга артыыстаатыҥ дии. Батта бу алтыһыыгар эйиэхэ үлэҕэр төһө мэһэйдиир этэ дуу эбэтэр наоборот көмөлөһөр этэ дуу? Ээ, ол мэһэйдээбэт буола сылдьарбыт. Мэһэйдиир эбитэ буоллар тохтообутум былыр буолуо этэ буо. Уох мэһэйдээбэт. От уонна бэйэҥ били хайдаргар бэйэҥ били туохтуурга хороҕор буоллаҕына били айымньыны ааҕан бараҥҥын ис хоһоонун үчүгэйдик билиэххин сөп. Холобур, бу театрга сылдьаҥҥын буоллаҕына бу бу испиктээкил тугу этэрий? Холобур, биһитиннэ элбэхтик суруйбут суруйааччылар эҥгиэннэрэ бааллар дии устуруойап да гиэнэ буоллун, уонна ким да гиэнэ буоллун олору игин били үчүгэйдик өйдүүгүн бу. Син биир көмөлөһөр. Аны ким Дина Васильевна кини буоланы бу туохха Ньургуһун түмсүүгэ сылдьыбытын ыраатта дии бэйэҥ наһаа үчүгэй кэпсээннэр уруйаҕын оҕолорго буолна эмиэ интэриэһинэй баа кэпсээннэр оҕолорго аналлаах кэпсээннэр уруйаҕын кинигэ таһааттарбытын кырачааттарга туохтаах аналлаах уонна туран буолна бэйэҥ ырыа уруйаҕын бар өттүнэн дэгиттэр талааннаах киһи буоллаан дьону буолна холобур туохха бу оҕолорго хуруйар диэн холобур туох уратылааҕый уонна буолна хайдах диэххэ оҕо хайдах туоҕу ордук сөбүлүүрүй ханнык теманы уонна хайдах айымньыны Итинтэн улаханнык туох да диэтэр кыаҕым суох тоҕо диэтэххэ мин аһара оннук аһара суруйар киһи буолбатахпын. 2015 сылтан Ньургуһуҥҥа сылдьабын. Ол ити Мария Васильевна отон Ньургуһуннар били үөһэ тахсыылара, аллара түһүүлэрэ да баар этэ. Ол бириэмэҕэ сөп түбэһиннэрин Мария Васильевна ити Ньургуһуннары тилиннэрбитэ. Онно ити 2015 сыллаахха кини ыҥырыытынан киирэммин киирэн хаалбытым дьэ. Уонна отол оҕолорго диэн буоллаҕына били ол айылҕалыын алтыһыах диэн кыракый кириэни суруйбутум. Уонна ол улахан биллэн турар оҕоҕо суруйарыҥ диэн уустук буолуо. Оҕо оҕо понятиетыгар, оҕо өйүгэр санаатыгар тириэрдэргинэ суруйуоххун наада. То улахан киһи диэнэ буоллаҕына иһин улахан киһи ылынар ылыммат бэйэтэ туохтаах буо. Оҕоҕо буолла олох бэйэтэ тириэрдэр курдук суруйар буоллаххына суруйуохха наада быһыылаах дии санаабытым. Ону мин элбэххин игинин суруйбатаҕым. Аны ити холобур ырыа суруйаҕын дии матыыбын. Холобур ол матыыба эйиэхэ буоллана хайдах киирэрий? Били ханнык эрэ кэмнэргэ дуу эбэтэр буолна холобур мин Дина Васильевна миэхэ баһаалыста бу үчүгэй баа хоһоон баар бу хоһооҥҥо буолна мелодията айан биэр диэтэхпинэ холобур эн тахсар дуу эбэтэр буолна бэйэҥ Ок дьэ ол оннук диэтэхтэр да олох хатаабаппын буоллаа дии. Ото бэйэтэ хайдара киирэн кэлэр онно ол киирэн кэллэҕинэ буоллаҕына мелодия киирэр киирдэҕинэ хоһоон көрдүүбүн. Хоһоон булаҥҥын хоһооннон ырыаҕа сөп түбэһэр хоһоон. Ырыаҕа сөп түбэһэр хоһоон диэн эмиэ туһунан буолар эбит. Холобур, ити Бүөтүр Тобуруокап ырыа Бүөтүр диэххэ сөппөт да кинини. Кини ырыата боруоста элбэх дии, наһаа элбэх ырыалардаах. Ол иһин ырыа ырыа ырыаһыт это ырыаны суруйар поэт диэн ааттыахха сөп эбитэ буолуо. Дьэ арааһынай суруйар бу кини. Олох наһаа үчүгэй. Мин Бүөтүр Тобуруокабы кытта туран билсэ сылдьыбыт дьоллоохпун. Ол буоллаҕына туох буолбута. Ити 92 сыллаахха Ньургуһун түмсүү сүүрбэ сыллаах юбилей буолбута. Ол юбилейыгар буоллаҕына ити Петр Тобуруокап Үөһэ Бүлүүттэн уонна ким Уйбаан Уххар уонна ким Родион Еремеев диэн кэлбиттэрэ. Өссө мин ол Бүөтүр Тобуруокабар өйдөөх хаалбыппын, ол хаанна то биһи мероприятияны ыытабыт буолла. Ол гынан баран Родион Еремеевигин олоҕо өйдөөбөт эбиппин, ухха да өссө өйдүүбүт. Ол гынан баран буоллаҕына бу кэлин Родион Еремеев ийэ диэн ийэбэр диэнигэр ырыа суруйбутум. Вот онтум ол, ол мин ырыаларым пока улаханнык тарҕана иликтэр. Ол гынан баран ол ото Бүөтүр Тобуруокабы кытта билсиһиим диэн ол Ньургуһун сүүрбэ сылыттан саҕаламмыта. Онно Хоколуоп баар этэ ол хаҕына. Ол Хоколуоп буоллаҕына перерыв бириэбэтигэр этэ. Кыргыттар дьэ бу Бүөтүр Ньукулаевыһы ким чайдата таһаарар диэн буолла. Онтон буоллаҕына. Ажыбы хабы улахан норуодунай поэта сайдата таһаарара буолуой бирээмэ долгуйдубут кэм да хаҥарбат Онтон ким чэ бу чугас олоро кыргыттар бааллар. Ол хаана хаатыр ол күһүн этэ. Олох бадараан, тымныы, иҥин уонна дьиэ бile оттулла бүппүт. Э оттулла да илик аха. Иннигинэн дьиэ да тымныы, таһырдьа да тымныы барыта ону ол Эдуард Дмитриевич этэр бу. Бу кырдьаҕас киһини ханна онно манна ыраах илдьиэхпитий, онон чугас дьоннор илдьэ таххан диэн. Онон туран буоллаҕына петицияны диэтилэр бастаан Зинаҕа. Онтон Зинаида буоллаҕына «Һоок дьэ дьонум элбэҕи бэрт, бу чөкө Зинаида Васильевна илдьэ таҕыстын» диэтэ. Онон туран буоллаҕына мин аһара халлаһаннаатар. Онугар хайдах аккаастыахпын сүрэбэт буолла Ол иһин илдьэ киирдим ба. Илдьэ киирэммин туох баарбытан чай бэлэмнээтим. Онто чай бэлэмнээн бараммын арай үүтүм суох эбит. Соседтарбыттан үүт көрдөһөбүн. Арай утары олорор ыалбыттаан иҥин уонна биир ыалтан. Онтон эми үүттэрэ суох. Онтон үүт оһох хара чай кутан биэрдим. Уонна үөгэй эмиэ дии суох. Ону буоллаҕына арай Бүөтүр Николаевич этэр, «Оо, хата бу үчүгэй үүтэ суох чайдаах оҕо баар эбит» диэтэҕэ үһү. Инньэ диэн хоһута өлөрө сыста. Тыы хайа ол үүттээх чай испэккин дуо диэтим. Суох дьэ оннук испэт буолбут быраатта диэн ол хаҕана били уже ыарытыйар эбит оказывается. Инньэ гынан ол үөгэй эҥини уонна ол үүттээх чай мээнэ испэт эбит этэ. Инньэ гынан оннук билсиһэ турардаахпыт уонна икки да үс да сыл хурусубуппут. Онтон туран этэ Ньургуһуҥҥа туохтаан эттэххэ дьэ биирдэ хорсуппут киллэрэн биир хоһоон ыытааччы буоллубу Бүөтүр Дьукулаевскаһы. Онтубут буоллаҕына хайаата хуруйан ыытта. Чэ маны иһин онон манан үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ иһин бэрт хоһоон буолсу диэбит. Онтура буолла мин алаадьы курдук эргитэ сылдьабын көннөрө сатаан, көннөрө сатаан. Ол хатаан көннөрбөтүм. Уонна ыыппатым. Уонна хо кэннитэ суох сатаан суруйбата эппит де барым быраайаспытым. Онтон ити ол 15 сылга биирдэ Ньургуһуҥҥа кэлбитим. Ол иннин суруйбаппыт ба тугу даҕаны. Билигин буолна бу дьахталлар күннэрэ чугаһаан эрэр. Биһиги саамай күүтүүлээх, саамай кэрэ уонна саамай бастакы хааскы бырааһынньыкпыт. Онон буолна туох диэн Дина Васильевна холобур бу Хунтаарга биһиги кинини саамай билэтэргэ дылы кырасыабай, кэрэ аҥар курдук көрөбүт. Ол курдук буолна то киһи сааһын этиллибэт бile кэрэ аҥар хааһын этиллибэт. Онон баран буолна Дина Васильевна былырыын үбүлүөй этэ. Аха, онно буолна холобур кини хебилигин даҕаны бэйэтин холобур бу тас көрүҥүнэн биһиэхэ кэрэ аҥардарга олох холобур буолар. Ол курдук буолна кини көнөтө, быһыыта-таһаата, таҥаһа мааныта. Бу туохха дьахталлар, дьахтар холобур буолна кэрэтин хаһан да кэхтибэт кэрэни сүтэрбэт кистэлэҥэ эн санааҕар туохханый? Отой ити кистэлэҥнэрэ диэн киһи киһиэхэ арааһынайдык киирэр бу. Чэ холобурун ким эрэ диетаны тутуһуо, ким эрэ физкультуранан дьарыктаныа, ким эрэ то баҕар тас өттүнэн эрэ баҕар ким эрэ ити били эппэрээһилэттиэ эҥинниэ чэ ол арааһынай бу. Ол мин булларына бэйэм туох даҕаны сэкириэтим суох. Аһыырбын аһыыбын, сылдьарбын сылдьабын. Уонна улахан ол диета иҥин оннук манныгын диэн тутуспаппын. Ото баҕар бэйэм ол уҥуоҕум иҥин били модьураабатык иҥиннээбэтик баҕар конституцияҥ оннук оҥоһуулаах буолуон сөп. Онон биэһэ туох да улахан сэкириэт суох. Холобур диета диэн суох уонна наһаа улахан ураты эрчиллиэ эмиэ суох. Аһылыкка туттунааһына диэн эмиэ суох диэн. Догунан баран буолна дьахтар аймах хаһан баҕара Ол гынан баран мин хаамай тугу иһиэбэккин диэри хаахара иһиэбэппин. Хаахара вообще иһиэбэппин. Отон хампыата хакалаатыйан хамхаада иһиэхпин сөп. А так хаахара иһиэбэппин. Ити хаахара вообще олохо ити ханнык баҕарар быраас да буоллун, профессор да буоллун, туох да буоллун, хаахара это смерть диэн ааттыыллар да. Оннук. Онтон ти хаһааҥҥыттан хаамар буолбуккун сырдаахсын хаамаҕын диэн? Хаһа ити хаалыкта хаамыы диэн буоллаҕына, отаһын хотортааҕыта хоҕус бу биһиэхэ тарҕаммыта. Уже уонча сылыгын буолбута буолуо эрээри, отол хас сылын диэхпин билбэппин итиннэ били аннара туохха олорор эрдэхпинэ Фадейка олорор эрдэхпинэ группа аһыллыбыта. Ол группа аһыллыбытыгар онно киирэммин онно хаамарбыты хаҕылаабыппыт. Ото бары ити били ипподроп курдук туох баар батта успутуулар туохтар площадкалар онтон хаҕылааппыт онно сылдьаммыт эрчиллэммит игиннээммит онтон хааман билигин ото да хаама сылдьабыт. Ол аһара То күн-дьыл тадыҥ тутулуктанан хороҕор аһара тымныыга тахсыбаппын. Ото туохха буолла да ичигэсий буоллаҕына ото иһин тахса сатыыбын, хаамабын бэйэм. Наһаа үчүгэй. Уонна бу билигин бу туохтарга көрөөччүлэргэ уонна эдэр ыччаттарга туох баҕа санаан этиэҥ этэй? Отуонна театрга сыһыаннааҕы этиэхпин баҕардахпына буоллаҕына баҕарабын. Ол биһиэхэ ити эдэр ыччаттар иһин кэлитэлээтилэр. Кэлбит дьоннор бу театртан тахсыбаттар, барбаттар, иһин биир сылдьаллар. Онон булу өссө даҕаны эдэрдэр кэлэ турдуннар уонна өссө даҕаны испиктээкиллэр тахаллар буолар үчүгэй буолуо. Били харантыын буолан билигин барыта Онтон мэһэйдэтэн турар үлэ-хамнас бытаарда уопсайынан. Эһиэхэ баҕарабыт байылыат баай-талым олоҕу уонна чэгиэн-чэбдик доруобуйаны үүтүрмэтин курдук эһиги олоххут үрүлүччү үүнэ-сайда туруохтун уонна тон бары дьоллоох-соргулаах буолуҥ уонна биллэн турар бу аан дойду үрдүнэн дьолу-соргуну Таныгыска көрсүөххэ дылы күндү доҕоттор.